هسه ناخذ ال temporal infratemporal fossa. اللي عندنا بهذا الموديل بس ال infratemporal fossa. نبدا بداية بال muscle اللي موجوده. عندنا هذا ال medial pterygoid رقم 7، هاي المصلايه medial pterygoid. عندنا هاي المصلايه tensor veli palatini. ليش مو lateral pterygoid؟ لان عندنا هذا ال mandibular nerve فوقه. اذا شفنا ال mandibular nerve، يعني المصلايه اللي واضحة هي ال tensor veli palatini. اذا ما هو، يعني تغطيها تجي فوقها، يعني lateral pterygoid. هسه نجي لل artery supply. عندنا هذا ال external carotid artery، branch of common carotid artery، bifurcation الاثنين. عندنا هذا هنا ال superficial temporal artery رقم 23، وهذا ال maxillary artery. ال branch مال ال maxillary artery الواضحة هنا هي هذا اهم branch اللي رايح superiorly، هو ال middle meningeal artery اللي يطب لنا بال foramen spinosum. يحيطه هذا ال nerve اللي يسوي عليه احاطة مثل تقريبا مثل 7 عليه ب root ين يحيطن ال middle meningeal، هذا وهذا. هذا ال auriculotemporal nerve، هذا auriculotemporal nerve. زين، ال branch الثاني اللي يفوت لنا بال mandibular foramen ويروح بال mandibular canal، يغذي لنا ال teeth ال inferior part من عندهم، inferior alveolar. هذا ال inferior alveolar artery، ال nerve اللي وياه هو ال inferior alveolar nerve. نجي عندنا هذا ال buccal nerve، ال buccal branch of maxillary artery، buccal artery. ال nerve اللي وياه هذا اللي يمشي نسويه بنفس ال course، هذا وهذا اثنيناتهم اسمها buccal artery، ال buccal nerve. هذا branch من ال mandibular nerve. عندنا هذا ال artery يروح لنا يصحوا له posterior superior alveolar artery. ال nerve اللي وياه هم بين اسمه posterior superior alveolar nerve. نكمل ويا ال maxillary. عندنا هذا ال branch اللي يطب ال infraorbital canal ويطلع لنا من ال infraorbital foramen، اللي هو infraorbital artery. ال nerve اللي وياه هذا infraorbital nerve، branch of maxillary nerve، هذا اللي هو رقم 36، branch of trigeminal nerve. هنا هذول ال branch مالته ما نقدر نحدد، يعني اكو لنا بيهن zygomaticotemporal، zygomaticofacial، و middle و superior alveolar، middle superior و anterior superior alveolar nerve، هم ما نقدر نحدد. عندنا هذا ال lingual nerve اللي هو رقم 40. شوف هذا الناعم، هذا المفروض هيك. هذا ال chorda tympani، branch of facial nerve اللي هو هذا ال facial nerve، هذا ال facial nerve، هذا ال chorda tympani متصل به، يطلع عنا يروح عنا يندمج ويا ال lingual nerve هذا. زين، هذا اللي جوا hypoglossal nerve، هذا hypoglossal nerve. نرجع عندنا هذا البداية من هنا، هذا trigeminal nerve، trigeminal ganglion، هذا ال ophthalmic nerve، maxillary nerve، mandibular nerve اللي هو.